Dear Mr. Lonely. Kunak man wag kasartan, Mini. Plano mat gayam ti agabrod. Jakmat ko makayat ti pumanaw. Ngam saan pa'y mat ngamin anak kagraduar dagiti kakabsat ko. No kasta. Kasapulan ang mapagraduar mo pa'y ida amin. Lakay kan bagat tanton, Mini. At danton idadta. Oray may salaang ti mapaggraduar ko. Oray ni Jun laan. Taison tumot ng timang paadal kadagiti dadduma akakabsat ko. No kasta. Agurayak pa'y iti mano atawan. Duwala ang atawan tikid-kid dawakan ka, Dani. Inton agawid agkasartan ton. Nakasagana akton, tapno maadaan ta iti bukod a pamilya. June, gaputa kayat ko ang makapaggraduar ka iti kursong, agabrodak. Thank you, Amanang. Ipagbagada na ng kantatang nga agsardengak iti panagadal ko. Saan ang mapasamak dayta? Ituloy mo. Taaddaak amang tulong kan ka. Nagasat kami anaaddan iti kabsat akasken ka, Manang. Nagkorni kang agsasao. Sikapay lang ti makaamo dito'y balay, kabayatan ti kaawan ko. Saan mo abaybay andanan ng kantatang? Una, Manang. Ibagam kanyak, no adda kalukwan nga aramidan dagiti kakabsat ta. Wen, Manang. Saan ka madanagan? Ken amin na mapasamak dito'y balay. Itanon kuntukon ka. Di mi ko makayat ken itatang mo ti panagabrod mo, anak ko. Taapay, nanang. Nasurok at 30 mon. Bumakit kan. Tirumbang kumakit makiasawa kan. Nagsaritaan mi anay bagday ta ka ni Dani, nanang. Maawatan nakmat. Nakasagahan namat amang nguray kanyak. Ay, pampanunutem lat at ipagimbagan dagiti kakabsat mo, anak ko. Ken uray da kayo ka ni tatang. Ti kayat ko, maipaay ko amin akasapulan nyo dito balay. Ken magatang tayo dagiti agas yo. Napan kinasaritan ni tatang mo, di pangisaldaan tayo iti kakaisuna, adaga tayo. Tapno addag astusem nga agabrod, anak ko. Agyaman hak, nanang. Di kay madanagan. Tamasaka tayon tumutlaeng tidaga ama isalda. Welcome dito yung abroad. Ay na, naglamiis gayam dito eh. Itala ang dayta. Ngaminton marwam ka. Ay, mayat ton Sika, mano atawan mo nga agtrab-trabaho kas domestic helper. Sa nga pulon atawan Kat nakatumpong ak itinasingpat nga amo. Nagsaya atin no kasta? Nasingpat nga ro dagiti amo ta. When iti insingasing ko ang mga lada iti kadwak. Nagwanda dagos. Iso nga da ka ditoy. Ay na, nagswerte ak nga ro Tapadak matla a Pilipino ti kadwak. Agpadata nga Ilocano ko Uwan nga ro. Umay ka, taipakita kan ka sa ledta. Kan mangantay ton madamdama. Anya ti kayat mo? Filipino food o no Chinese food? Si Kaman, no anya ti adda dita. Napan nga may nagtrabaho dagiti amo ta. Iso anawayata nga aramidan ti kayat ta. Feel at home kalatta ditoy. Oh, Kat, kumusta kan ngay? Ay mayak dito yung computer shop. Tapno maka-video call kalahan, Mini. Naggastos ka pa'y laeng. Manulaan mo tinagastos ko. Kat, kumusta ka ditan? Nasayatak mat ditoy, Dani. Ado ti makan. Nasingpat dagiti amok. Nasayaat no kasta. Amangan mat, no addan sa bali akadi-date mo din ha? Ha? Awan. Apay kumangay nga ramidagan katikasta. Si kalaeng tinangikaryak, iti ayat ko. Si kakit di amangan mat.
No addan sa bali akasin sinarak mo dita. Jak to pa'y rumrumar. Dito kami laang balay ti Pilipina matlaang akadwak. Kasta ka di. Basta laglagi pa ma. Ay ayatan ka unay, Mini. Kasta akmat kan ka, Dani. Nagipawitan ni manang mo iti kwarta, John. Una nang. Kuna na nga igatang tayo iti agas yung ni tatang Duma. Ti Duma, pagpatarimaan ka no iti balay tayo. Nasaya at manukas ta anak ko. Ay, kaya't ko kumamot ang makasarita ni manang mo. Di kayo madanagan. Inton sumarunong nga umawag ni manang, ibagak amang ipawit iti igatang nyo iti cellphone. Gumatang ako iti cellphone ko, tapno makasaritak tumot ka na yun. Unman anak ko. Kanayon mo't nga ibagbaga na amayat ti kasasad na ijay. Iso di ti agdanda nagunay nanang. Sakbay ang mapantag pasyar. Mabalin ka di akadwaan nakpay amang ipawit iti kwarta iti Pilipinas? Una, apay, agpawit ka manan. Wan, igatang da kano iti cellphone. Kasta? Awan ti mabatbati iti sweldok, sita. Nasgan mat nga da urnong mo. Saan ang mabalin nga ipawit mo amin kadakwada? Wan nga ron, Kasano nga ito nagawid ka? Oh, di awan ton urnong mo. sapay kumaa, ta saan ang mapasamak dayta. Sapay agkasar kami iti boyfriend ko no agawid dak. Oh, kita ang manday ta. Sa bagay, makatawanak payla ditoy. Ado pa'y apanawan tapno makaurno nga. Nanang, amungatan ni manang Mini. Tian niya. Ngadan sa bala girlfriend ni Dani. Adan sa bali a girlfriend na. Kudno na bayagdan. Sanan sa mauray ni manang. Naskan ama amanday ta ni manang mo. Sige nanang. Ibagak to kani manang. Halo, ading ko. Kumusta kayon? Nasayat kami manang. Agis eskwela ka matlaang? Good manang. May salangin na sen makagraduara kon. Nasaya at no kasta. Ni Nanang, ayan na? Kasaritam to inton madamdama. Adang amin ibagak manang. Anya dayta? Di mo ibaga ang mga sawa kan? Ay, makaungetak lakit di. Umuna kami pa'y mat ni manong mo adani nga agkasar a. Manang. Amo ka nasakit kan kada ito'y ama-amuam. Ibagamon a. Nagadulakit din apa sa kalyem. Adan sa bali a girlfriend ni Manong Dani. June, gayem na lang dayjay. Wano, kasinsin na. Siyak ti ay ayatan ni Dani. Awanan sa bali pa'y. Kahul-holding hands na di babae. Kasano kumakasinsin na manang. Ken, damag dito'y lugar tayo. A girlfriend na. Kasta ka di. Di pa'y lakalman nga awagan ka, Dani. Apay adi ka sumungbat. Pasensya ka, Mini. Kan, apay adi mo kayat nga ag-video call ta. Kayat ko makita, no sa dino ti ayan mo. Mini. Di mo kunaan, apod no ti ipadpadamag da kanyak, nga addan sa bali akaayan ayat mo. Kwa. Agpudno ka kuma, Dani. Adda ka din sa bali. Wan. Jack ilibag. Addan baro ang girlfriend ko. Kad adda kita dito balayda. Anya? Apay, Dani. Kunak man no adda nagsin na patanta. Lading itag.
Ngam di ka mauray. Diyak pa'y amukid niya. Amangan, no i-extend mo ti panagtrabahom tita. Sige. Good luck kada kayo iti girlfriend mo. Sapay ko ma. Tanaragsak to ti panagdanayo. Sita, ag-extendak iti kontrata. Uwan man, tasyak ti agawin. Mailiw akong kadagiti anak ko. Apay akayat mo ti ag-extend? Nangasawan di boyfriend ko. Ay, unay matan? Nakabirok iti sabali. Kat ti damag ko. Inton umay abulan ng ti kasarda. Iso adi mo kayatan ti agawin. Saan pa'y laang? Palpasak pa'y laang ni ading ko iti panagadal na. May salaangan asem. Malpasan iti kurso na. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Nanang, madikadikarik nayo? Huwag, iso nga agid-ida. Ni matatang mo, napanakinita yitarakon na kaldeng. Ibagam akin ni June, nga agpa-doktor ka. Saanon, kabaulak tibagi kanak ko. Ayan ka din ni June, Nanang. Kasaritak man? Awan ni John, anak. Ha? Idi na minsan nga'y mawagak di tabalay. Awan manan ni June. Apay Nanang, papapanan na. Damagak ko ma, noan niya ti kayat na regalo inton aggraduar. Mini anak ko. Nasken ama-amam ti pudno. Anya dayta apod no. Awan dito'y balay ni John. Kung saan matan nga gis-eskwela. Anya? Taapay! Nagtaray da iti girlfriend na. Unay matan. Kunak man no aggraduaran. Saan anak ko? Di mi amukin ni tatang mo no sa dino tinapananda iti girlfriend na. Sayang dagiti adu a sakripisyo para kan kuana. Huwag nga ron anak ko. Kakaasi ka nga greg-greg at titabro. Nag-extendak pa yan iti kontrata. Tapno mailepas na lang ti panagadal na. Amok dayta anak ko. Kat, asino ngayon ti mangipan kada kayo iti doktor? Dagiti daduma kakabsat mo. Kadkadwaan da kamapan iti ospital. Kasta ka dinanang. Sige, tamang ipaw itak iti pagpadoktoryo. Ay na, naragsakak iti bakasyon ko, sikat. Ay, ngam siya kami tinaggastos. Imbagkan ka, Sita. Ta nakabakasyon ka. Sumaruno ka. Kaanon jay bagbagam a panagraduar ti pagad-adalam ang kabsat mo? Saanan nga aggraduar di kabsat ko? Apay saan? Kat nun nang itaray iti babae. Anya, matan? Di nalapin ang panuno ti ado arigat mo? Makasangsangit ak nga ron iti kasti amapaspasama kiti biyag ko. Ay na friend. Saan ka nga agladingit akasta? Kasanumat ngamin. Awan tinagbanbanagan dagiti ado arigat ko. Hello? Hello, Manang. Sino da ito eh? Ni John, Manang. June? Pakawanan na ka. May talaga umawagakan ka. Mabuti nga ngamin. Kapo iti inaramid ko. Apay nga imawag ka. Agpatulong ako, Mamanang. Sanak lamam mo, tada ka sa pulam. Duan atawan, adinak kinon kontak. Sorry, Manang. Tulungan na ko, Pangasim. Anya tinapasamak? Ni misis ko, aganap. Gutnas ka na mo opera. Awan mo't kwartami.
Isong magpatulong akan ka manang. Unay matdaytan. Di mo lain sa ganaan ti panaganak ti asawam. Talaga ka di mo kaya ti sumurot kanyak arumwar? Agpasyarta mo't ata day off ta. Di tuyak latan. Isupay manan ti magastos ko. Kas kalasaan abalasang. Kayat ko kumati aglon. Mabalin ka ding alaan ka kas co-maker. Ay na, dahil ti maibagakan ka, Mini. Nariga ti aglon dito abroad. No aglon ka, saan kanton ang makaawid? Taday tantulangan agbaybayan ti aramidam. Kasapulak ngamin ti kwarta. O sige. Mabalin asyak ti ag-co-maker. Ngam dahil ti maudi a panagloan mo, ha? Diyak kayat ang mailumlum ka iti utang dito abroad. Hello, kumusta? Dakalantay ka na ka, manang. Nakita mo ka dito send ko picture na. When nga rod? Nag-cute. Birthday na ninto umay asabado, manang. Aya, Kat. Anya nga iti regalo? Mangipawit kalatan iti kwarta, ha? Mano? Uray 5,000 latan. Sige, agi pa uitak. Agyaman manang. I-send kong tulatan, video no birthday na. Sige. Di yu liplipatan nga imbitaran na ng kantatang, ha? Apay adi mo ibaga kadagiti kakabagyam iti Pilipinas. Amadama nga agpapaagas ka dito abroad. Diyak kayat nga agdanagda. Kasapulan ang maamwanda, tadida kasardengan a daw-dawatan. Kat kasano nga iti agas mo? When nga rod? Pampanunutan dagiti amo ta, apagawidan da kalaangan. Tapno ije ka Pilipinas nga agpaimbag. Anya ti makunam iti dayta. Nanang, saan ka di nagmayat akitaan ti panaglenak ti init? Wan, Mini anak ko. Gamnas kan nga agawitan. Tani, nalami isan ti puloy ti angin. Amangan no makapadakas kan ka. Nanang, ay, nagsakitak. Gapo siguro iti over fatigue, kaskada stress. Kaasi ka mo tanak ko. Agam di ka madanagan. Adda kami kinitatang mo ang mga iwan kan ka. Oo. Agyaman ako, nanang. Agsangit ka man anak ko. Apay akastoy. Ayan, dagiti tattao at tinultulungag. Hindi napigsak. Diyak man laida makita amang sarungkar kanya. Apay akastoy tinagbanagan ti amin. Dananang kan tatang ko tikat kadwak dito'y balay. Kan isuda meten timang tartaraken kanyak, tamariknak, tiininot apa nagkapsot ti bagik. To'y pagayam mo, Mini. Mini pagayam ko, sapay ko ma. Tagserbi nga adal da ito'y impatulod mo apakasaritaam kadagiti OFW, akakabsat tayo iji abroad. Nasken nga agurnong kayo para iti masakbayan nyo. Kas panagisagana, wano panagsagana iti panagbaket ken panaglakayo. Saan apuro sakripisyo, no diket panunutin tayo ti bagi, ken salunat tayo. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Mini, iti probinsya ti Isabela. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti matireksyon, Virgie Paklay.
Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kepanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Pare Mike, agawitan. Sumip nga atan. Umunakan pare. Masapul nga ag-overtime kita. Uunay kan pare. Kanayon ti panag-overtime mo Kasapulan, pamilyadon da tao. Wen, kanayon matan nga ag-overtime ka. Di ka lang maasyan di tabagim. Agawid kakit din tapno aginana ka. Ala, umuna kalatan. Sumaruno akto ka di. Bayan naklaeng nga ag-overtime. Bumak ng kanto nga rod gapo iti ka-overtime mo. Rimar ni Rhea, manang? Wen, Sir Mike, ada ka no papanan na. Adamot ko nga may nang dagaskan kwa na dito ibalay. Ni baby ngay. Nalpas kon apinakan, iso apinaturog kon, sir. Kanayon samitan arumar ni misis ko, manang. Nadlaw kumot dayta, sir. Imbaglakit din. Tadda kayo ang mga asikaso ni baby. Isumat dayta ti trabaho, sir. Anya ka nga oras nga gawid ni Rhea? No damagag, agkusilap mo't, sir. Iso mabain ako nga agdamag no kasta arumwar. Ay, mangan kan, sir. Nakasaganan ti makan. Agmay sakman na namangan. Awan ganas ko no kastoy. Umay ka manan. Aggiddan ta namangan. Apay nga itakalain. Nagapuan. May saka mo't adamag. Apay akasta ti reaksyon mo, Rhea. Kasano? Nagdagulit kayo? Asawa nak. Karbangak amaamuan no sa dino ti papapanam. Kanuan niya ti... Inawis nak di kumarik nga ag-birthday ti anak na. Ayan niya kalakit din aya. Kat di ka gungat Agdamdamag aklaang mat. Aglisi ka man dita sangwanan ti Sarming. Ta ikatagray to yung make-up ko. Day tala rupam ti asikaswam. Kat anya ko mati aramida kat adamat katulong ang masuswelduhan? Ingkamat kitaan ti anak ta. No nakaturugan. No nabasa ti diaper na. Sukatam. Buisit kon. Ay, diyak kaya ti maturog dita siled ita. Sao ka sao. Ay, nagado adamdamagam. Manang, sumara ka kun iti trabaho. Nakitab ka di dyan kargak abalon mo di tabag mo, Sir Mike. Awan manang, agyaman na ka. Anya nga iti kayat mo alutwak apang rabyan tayo. Makamu kayo latan manang. Damagam ka ni Rhea no anya ti kayat na. Ay, amang ano pumanaw manan inton madamdama, sir. Awagan nak inton pumanaw amanang. Inal daw samit na pumampanaw dito balay. Uwan nga rod, sir. Ti pagdanagak ni baby. Dandan isaan na pa'y amaaw-awir. Amangan no saan ton ngam-am mo ni baby inton dumakkel. Hello, manang. Sir, ag-make up manan ni Ma'am Rhea. Dinamag ko no da papanan na ngam ko na namot nga awan. Pumanaw manan? Diyak amo sir. Sapay nagado ti aramidag. Aglaba aken agdalusak. Ngam diyak maaramid ata agsangsangit mo't ni baby iti crib na. Di na pa'y mapanaw-awiran mo't, sir. Ay na, naging inayad mo't tan arimwar, sir. Inrikop ng jiri daw. Ala, bayamon manang. Awagak ni Rhea. Sa dino manen ti papanam? Adak di ti kalsada. Apay aya. Rumwar ka manen? Mapan ko ipaikat dahil nasakit ang ngipin ko. Apay aya. Awan mat dinakdakamat mo ang nasakit tingipan mo. Ay, di mo ammo nga ado ti saksakitak. Taday tala agdwa-dwa ti aramidam. Nasken mat nga ibagam kanyak. No adda kasta marikriknam. Tagas awa ta. Adan pagluganak. Di na ko nawawagan. Bye. Unay matan ti asawak. Kasla di na kamin ipatpatag a pamilyana. Ne. Apay akasta tilangan pare. Kasla da parikot mo Awan pare. Pampanunutak ni bakit ko. Ay, aging ga ka di ita. Agkarapanaw iji balayo. Isumat lagayam nga ipilit na idi amangala kami iti katulong.
Tapno maaramid na ti kayat na. Adu mo ti kwartayo apagbayad yu kuma iti katulong. Awanin ti amo nga aramidan iti balay, pare. Ultimo agaw awir. Di nan maaramid. Di katulong mi ti mga aramid iti amin at trabaho iti balay. Pare, kasaritam ni misis mo. Adu ngamin ti barkada na. Barkada? Ay, sos. Kasla single nga road, no kasta. Pare Mike, Oh, mare, si Kamet. kumusta? Anya ngay dagitaginat gatang mo? Dagitoy Diaper, kan gatas mo ti baby. Ay, manut anak yun kan ni Mari Rhea. May sapay laeng, mare. Ay, kunak, ano nagsina kayo? Nagsina. Apay ko mangagsina kami. Kwa. Agkit-kita kayo kadi kini Rhea. Nabayagan asiminak iti grupo mi. Kasano? Ay, jak kayat ter aramidan da. Anya ti aramidan da, mare. Di mo ka di mo? Mabalin ka di nga ibagam kanyak dagiti banag adyak mo. Agkita tanto langan inton sumaruno. Tani, agap apura akmat nga grocery. Agur-uray ngamin nila kay ko ijeruar. Sige, mare. Awagan kanto. Huston, baby. Sumardeng kan ngagsang sangit. Madama pa'y ngamin nga gutluto, sir. Siya ngamin ti kayat ni baby. Naruam ngamin kan, manang. Ala, siya kung timang bantay iti lutlutuan. Talaam ni baby. Tani, di mo ta nagsardang ngagsangit. Sige nga rod, sir. Alahat mo umay kan, baby, wan. Sumardeng kan nga agsangit. Si Mardeng adagos Talaga asikat ti kayat na, manang. Wan nga rod, sir. Sige, makaamu kayo nga rodan iti ilutlutok. Siya kung ti makaamu ka ni baby. Awan pa'y ramraman mat dahito si daan. Apay aya napudot ti ulom, Rhea. Adda ka kumangamin dito'y balay. Tas sikat ti nagluto. Taan niya kumati serbi day takatulong at ang tangtanan. Saan kamot nga agsawi iti kasta? Tas saan arumbang nga amin at trabaho dito'y kat iso timang trabaho? Taan niya kumati kayat ng aramidan. At tugaw laang, ha? Trabaho na amin dito'y balay. Sika kumamot ti mga awer iti anak ta. Kasla di na kayat aparwaran, Mike. Kayat nak nga ikulong diti balay. Kat, naipaikat mon tinasakit ang ipan mo. Kita akman? Manang! Umay ka man ditoy! Apay ka di, Ma'am Rhea. Diyos ti kayat ko! Sana danom! Sukatam day ta! Ay, uwan, ma'am. Mabait lang. Sobrakan, Rhea. Kayat mo, iawat da amin kan ka. Ado yun ti Diyos, ma'am. Idisom di talamisan! Yaw awat nakit di kanyakon! Ha? Makaparurod kayo amin dito'y balay! Agyaman hak, tay may ka dito'y ko nakapagsinarakan ta. Adda ngamin dagiti banag anasken ama amwam, pare. Kas kumaitian niya. Dagiti barkada apakikuykuyugan ni Mari Rhea. Dagiti babae anakisina kadagiti asawa da. Ha? Dagiti mahilig iti nightlife. Kanayon arumwar ni Rhea. Saanan ang matatawi di balay? Ay, when taaddan sa bali akadidate na. Anya ti kahit mo asawan? Marik na matkat no limamiis kan ka ti asawam, pare. No adda sa bali akayat na. Ay, mare. Di mo kunaan, adi mo marik na dayta, pare. Diyak kahit apanunutan day ta abanag. Ngamnasken ama amwak. No asino day ta lalaki. Ay, kanayon da nga agsarak. Amok ti pagsinsin narakan da. Anya? Amok anasakit kan ka. Ang nasken ama amwam. Tapno sumardengan ni Rhea iti kalukwan na. Agyaman ak iti pan ng ibagam kanyak, mare. Gayam kumat ni Rhea.
Ngam saan anasaya at aramiden na kada kayo a pamilyana. Namin anok matan a binagbagaan. Ngam talaga adi nakdenggan, pare Mike. Nakitak ida iti lalaki na pare. No kasta, pudno nga dalalaki na. At amin gayam may anak ay baga kanyak, iti aramidan ni misis ko. Ay, unay matdaytan nga aramiden nan. Pagdua-dua ak paikit din. No siyak ti ama ti anak mi. Ah, ay sus pare. Di mo kumamat iramraman ti anak yu ah. Diyak mo. Diyak amo no anya ti aramidak ita. Anya ti kayat asawon da ito'y manang. Pumanaw akon, ma'am. Jakon makapagbayag pa'y dito balayo. Anya? Pumanaw kan? Jak maanusan ti tratom kanyak, ma'am. Saan mabalin a pumanaw ka? Ado di ti mabalin ko apagtrabahuan, ma'am. Saan laang adito'y balayo? Oh, Nasayatan nagawid kan. Pumanaw ka nun ni manang. pudno ka di, manang. Uwan, Sir Mike. Pumanaw akon. Itamot laang. Lapdam a pumanaw, Mike. Asino ti agluto? Aglaba, aglinis dito'y balay. No awan ni manang. Sige, manang. Palubusan ka apumanaw. Itad ko kan ti maudi asweldom. Anya? Ay, unay ka matan, Mike. Sika ti nasken nga agtrabaho. Tas sika ti asawak. Sika ti mga awir kini baby. Anya da ito'y? Dus-dusaan na ka di, ha, Mike? Sige, ma'am. Sir, panawan kayon. Sige, manang. Awagan kanto, no itad ko ti sweldom. Kurang pa'y dayto'y adusam no ar-arikan, Rhea. Nadagsan ti basol mo kanyak. Rumbeng kuma apapanawon ka dito'y balay ko. Nagsakit matan di pa nagsasaom, Mike. At dalalakim akasinsin-narak mo. Nakita kayo. Kayat mo ka di, taibagak tinagan ti lalakim. Mike, hindi na kumadusaan. Hindi nagpapanawon. Matayak no awan kayo kan ni baby iti biyag ko. Apay ang naaramid mo kada kami daytoy. Itilaksid ti kinaanos ko kan ka. Maituridnak pa'y alukwan. Pagkawanan na, nagbidutag. Pagkawanan na Mike. Mike. Saan ka nga agparintumong iti sangwanak? Pagkawanan na Panghasim. Anya nga pare. Nagbalbaliw ni misis mo, manipod kinumprontam. Wen pare, saanin arumrumar iti balay mi? Nasayat mat nga rudno kasta. Saan matan nga agar-aramat iti cellphone? Talaga, apinanaknakan nanti pa nagbalbaliw na. Ngam limami isang trik na kankwana. Uray asino mat no kasta alokwanda ka si mumulagat. Madia talaga tiriknam. Kaslasaanan nga agsubli pa iti sigod apan nakilangan ko kankwana, pare. Lakay, umay kan tabangantan. Pinakan ko matan ni baby itay. Nabsugak. Nanganak itay iti restaurant. Nang restaurant ka? Idinto ta imbagak matkan ka nga agluto ak iti paboritom amakan? Kaya't kung tiagin na na. Asino ti mangan ka dagito'y alinutok? Makamukan. Mike. Di kag sangit. Saan mo abagay tiag drama? Di na kadipay na pakawan. Please, Mike. Pakawanan na kuman. Panagrikna kat jakon may subli pa iti sigod a panagayat ko kinibakat ko, Mr. Lonely. Inayon tapay dita, ti panagduaduak, no siyak ti talaga nga ama ti anak ni. Tuy pagayam mo, Mike. Mike pagayam ko, saan mo pa'y anaan-anay anapakawan ni misis mo? Tauray ti anak yo kat pagduaduam. Saan mo kumanga iraman ti inosente nga ubing? Iti basol ana aramidan ti inana. Ket no talaga nga agdua-dua ka, no sika ti ama ti anak yo, mabalin mo met nga ipa-DNA test. Ket sapel ako ma, tamasulbar ti parikot yo, iti asawam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Mike, iti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo,
Dear Mr. Longley. Inyurnos kanin surat para iti radyo ni Elena Nudo. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Agsagana ka, Fred. Arkilag manen ti tricycle mo iton bigat. Bisita man ti ayayatek ababai iti dagos na. Ken syempre, kasapulan na ti allowance para iti panagiskwela na. Makapaapal kayo mo, tatami ko. Nagpintas ka nagsiksi di chiksyo. O siya kang awang kukurta na kay Jack, makaarmitikas di kapintas. Imbag kada kayo, taada amin nga anak yo di abroad. Di ka ag problema iti korta, tapaw itanda kaya kanayon. Itakla nga nakarik na iti kastoy, Fred. Nagpaydo maaragsak. Panagrik na kat imubingak iti manu atawan. Sipod na karelasyon ko dayjay a babae. Nakalala ilo, nakasamsam it nga agayat. Awisin yun dayjay a babae, tagkalay sa kayo, tata. Ay, narigat no maagaw ti sa balay. Napagsaritaan min day taabanag. Apaman na makaturpos, agkasar kaminton. Katawan ti pagdanagak, tadinak to isukat. Ngamin, awanen ti makaaramid kadagiti aramida ken kuana. It-itad ko amin nakasapulan na. Awanen ti sapulan na pa'y kanyak. Gaputa agbibiyag akas laray na. Amo ka din nagiti anak yo, akas jay ti kaubing ti karelasyon nyo? Saan ko nga imbagbaga? Tasan damot nga agdamdamag. Kan sandak mo't siguro alapdan iti pakaragsakak. Gaputag may sagmat na nabati dito Pilipinas. No ngay maamuanda tata, kat lapdan na kayo. Apay kumaalapdan dak, kat agin inayat kami at kini Joyce. Balo akmet, awanin ti asawak. Apay kumaalapdan dak ngay. Kasano nga no isardeng dan ti agpawit kada kayo tata? Ay, day tati saan da nga aramidan. No saan nagapukanyak, saan da nakaadal. Isuan na saya at ikasasaad da amin ita. Gapo iti panagsalukag ko. Honey, naimbag kadakan. Mailiw ako na yan kan ka. Isong arakupan ka man. Ay na, nakairuten ti panangarakop mo kanyak. Nakalala ilo ka talaga. Aywan gayam, itad kon ti allowance mo ita alawas. Atoy. Thank you, honey. Ang mabalin ka di anayunam daytoy. Adda nga min babayadan mi ijay pagadalan. Ariglado, honey. Mano ka di pa iti kurang dayta? Uray 3,000 ko, honey. 1, 2, 3. Atoy. Oh, thank you, honey. Talaga saan ka naimot kanya? Magkan ka. Hala, oh my God, sumrektan iti kwarto. Di nakuyo na nakasta. Ay na, talaga nga umubing tiriknak. No kasta asikat ikadwa. Hello, anak. Kumusta kayo, Papa? Okay, aklaeng, anak. An-anadan nyo kumakanayon ta salon at yu, Di yu baybay antibagiyo. Ay, nagipaw itak gaya man. Mapanyon tulatan irwar. Ay na, agyaman ako na, anak ko. Gumatang kayo ti vitamins yo. Ganda giti nasusustansya at taraon. Iso ti paunag yo. Narigatan og sakit kayo. Sapay adayu kami matngarod kada kayo. Wen, anak, didak pa kadanagan. Napigsak. Amom ka di, akas laag tawanak iti 40 ita. Ha? Apay matanak ko na ayo akas nagtawan kayo iti 40. Gaputa nagpaydo matipig sakit, anak ko. Iso pa nagriknaket, kasla 40 pay laeng titawan ko. Ay kat nagsayaatan ngay, naawan ti rikriknaan nyo. Gapo siguro day tata, kompleto kayo ti vitamins.
Sige nga Rodan, papa. At pakada akon. Umawag ak tumanan. Tay kanayon ko nga ibilin, ha? Agan-anad kayo, akanayon. Uwan anak ko, uray na kayo mat dita. Agan-anat kayo mat akanayon. Bye! Nay, da kayo may tata. Mailiw kayo sa manan iti chicks yu Arkila andak manahin? Ay saan? Intun Sabado pa iti ipapan ko iti ayan ni Joyce. Ne, papanan nyo nga ron itangay, tata. Itulod nak man ni Jay Ili. Irwar ko man ta impaw iti may sa kadag iti anak ko. Ay na, imbag kada kayo, tata. Tadiyo problema anti kwarta. Maka-chicks kayo pa iti ubing kinapintas. Tangiwat mo. Ado ti tao ditoy. At makangagkan ka, kababain. Sa nabale, mapantamangan. Ilibre ka man iting inaan na restaurant. Sige, intay nga Rodan, tata. Hello, Ivan. Oh, kumusta kayo ditan, papa? Nasaya at matanak ko. Da kayo ngay. Kumusta kayo matan? Nasaya at kami mat kini Rio. Awan kayo, papa. Agawit kami ti asawak dita Pilipinas. Agbakasyon kami ti makabulan. Kasta ka di, anak. Kaano ngay nga ron ti panagawid yo? Inton katapusan, papa. Urayin na kami, ha? Sige, anak ko. Padaanak ti isasangpet yo. Sige nga Rodan, papa. Agpakada akon. Imbagak lang ti may papan iti panagawid mi kini Rio. Sige nga ron, anak. Bye. Papanan nyo manin nga, tata. Mapanak man na naggatang kadag iti masapsapul iti balay. Imawag ti anak ko alalaki. Agawid na iti asawa na itaabulan. Iso nga isaganaak ti isasangpet da. Tata, ada ko mga min kayat kung ibaga kada kayo. Anya day tabaro? Di kayat kung pungtot iti ibagak, ha? Anya nga min day ta? Ibaga mo na. Kwa, adain tulod ko idi kalman nga estudyante iti pagad-adalan ti chiksiyo. Ada mo nakita akakuyog na lalaki. Nag-sweet da. Boyfriend naman da jay. Ay, saan ka nga gararamid iti saw? Amang ano nagkamali ka lang. Amang ano saan ani Joyce tinakitam. Iso adi ka agtartarabita ba? No di mo kayat akagura ka. Ha? Huston, di mo ituloy ti ibagam. Itulod na kit di jay ili. Sana kumpurmi apang madagas ti ibagbagam. Ta sana ka mamati. Ay ayatan nak ni Joyce. Nawatam. Honey, adda na kaibaga kanya ka nakita da kakano nga da kakuyog mo alalaki. Kat nag-sweet kayo kano. Agpaiso ka di. Ha? Ay, kwa, honey. Alam sana ka mamati. Amok mo at di mo maitured ti mang loko kanyak. Gaputa amok nga ay ayaten na. Agyaman na, honey. No saan mo apat yan dagiti mang padpadakas kanyak. Ang mga no umapaldala ang kanyak, iso apadaksan dakon. Amok akayat na kalanga padaksen. Iso nga ro da sana ka mamati iti bagbagata. Honey, mabalin amaamuan no asino ti ibagbagam ang nakakita kanya? Ti tricycle driver apagluglugan na kaumay ditoy. Nakita na kakanoy di pagadalan nyo, ket adda kakuyog mo alalaki. Ang mga no nagkamaling agpaiso, honey. Ang mga no saan asyak tinakita na. Siguro. Aywan gayam, honey. Agawid itaabulan ti maysa kadagiti anak ko iti abroad. Saan ko pa yan na ibagbaga kadakwada ti may papan kadata? Kayat mo kadi, tayam amu ka kenkwana? Panag ko na, honey. Saan pa ilang nga ita? Ta sigurado asaan dang umanamong iti relasyon ta. Yam amunak tulaangan, intun makalpasa kun iti panagadal ko. Okay, no dahil tati kayat mo, saan ka pa ilang arod ngayam amo iti anak ko? Ay na, agyaman aktan nakasangpet kayo asi kakaradkad, anak ko. Wan pa ba? Ay na, makabannog ti agbiyahe.
Uwan nga ron. Ay na, makapailiw ti agawid dito yung Pilipinas, honey. Talaga akayat kong tag for good dito eh. Agnegosyo